Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan a Brenda, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Naminsan na nagbidot ti asawak gapo iti babae, ket pinakawan ko, gapo taaddan anak mi. Impagarup ko nagbalbaliwan, ngem saan gapo ta inulit namanen, agingga adjakon napakawan. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Brenda, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Diyak ka muna niya't nagkurangakan ka, Jason. Tanaaramid mo kanyak ti kastoy. Awan nagkurangan, Brenda. Pakawanan na ko nga bakit. Aklo na ka nagbidotak. Siyak ti nagkurang. Sana si ka. Awan ti sabali a pinanunot ko. No di ti pagsayaatan ti pamilyata. Ngam diyak pulos ni namnama kastoy. Brenda. Apay! Anya tinakita mi ti dayjay a babae nga awan kanyak. Kasano pa'y itan? Awan bakit? Awan ti nakita kan ko na. Nasulisog aklan. Saan nga umdas day ta arason mo? Nasulisog ka lang. Addan pamilyam. Ngam apay pa'y lang amin nga da oras mo amapan iti inuman. Aramid ka di ti responsable nga umaday ta. Pakawanan na ko, ma. Saan na ka maumangakit daw iti pamakawan kan ka? Aging ga ang mapakawan na. Ay, unay matan ti asawam, anak ko. No, apay-pay lang amin, anaaramid na ti mapan ijay inuman. Ay, kaslasaan na pamilya daw. Day tati bagbagakan ko nanang. Diyak mo na niya ti aramid. Kasla diyak kayatan ti rumori di balay. Gapoy tinalaos abain ko kadagiti tattao. Ay, apay kumaamabain ka. Ni Jason ti rumbang ngagbain. Gapo ta iso tinagbasol. Saan ka tasika? Nanang. Ay, intunkuan siya kung timapan ijay balayaw. Ay nakpagsasawan day jay nga asawam. Ay nagrigat lang arudan ti panagbiag tayo. Ay kasjay pa'y lang daramidan na. Imbag kumano sana masikog jay babay. Ay. Bayan yun nanang. Siya kung ti makamugan ko ana. Ay di na lang arud maipay amin nakasapulan dagiti anak yaw. Hita, nang sikog iti sabali a babae. Pangalaan na nga iti pagsuportar na. Makamumot din nanang. Diyak mat imbaon nga aramiden na tikas jay. Oh, anya. Mariribukan ka ita. No anya ti aramidam. Dumngag ka iti bagak. Manggad ka. Tapno adda pang suportar mo iti nasikugam. Saan ka aparitan? No lakit di bukod mo a kwarta ti itad mo kankwana. Ha? Kasi mat, no di mo suportaran iti panagsikog na. Anya ti kayat mo asawan? Sikat ti ayan ti amin abidot. Ha? Agyaman ka. Tauray kas tuyak lang. Kan uray kas taunay asakit ti impay mo kanyak. Maaramid ko pa nga aklonan ti amin. Tano sa bali lang ang abamay. Amang ano pinapanaw na kan. Kat pagyamanam, tapang panunutak dagiti anak ta. Iso adyak inaramid kan katikasta. Bilibak at talaga kan ka, friend. Naanos ka? Tapay mat anak ko nam date na. Una, gaputa uray nagbasol kan ka ti asawa. Inaklon mo latta.
Kun si papalubos ka pa'y, asarungkaran na ti babae na. Amom, friend. Manmano ti babae akasken ka. Hoy, no siyak siguro ti adda iti sitwasyon mo. Ay! Ang mga noon niya pa'y tinaaramid ko kadakwada. Anya nga rod, friend. Uray anya pa'y apanagungan ti aramidak. Adaditan. Nalpasan. Ngam, kinapot noon. Nagsakit dito'y kaunggak na iti anapasama. Diya ka muna kasano nga i-explain ko kadag iti anak minubilang lang. Sigurado ngagdamag nanto. Friend? Agpampamarangak nga ayos lang ang kanya. Ngam kinapot na. Kaya't ko kumanga ikan ida iti pagnakmanda. Kaya't ko ida abalsan. Ngam binaybay aklat na idan. Sa bagay mo't kidi Ang sapay la kuma. Tamakaamirisan nila kay mo. Maamiris na kuman dagiti biddut na. Tati panagamiris na kuma iti biddut na. Ti isubad na iti kinaanos mo. Malakid din. Umay kan, tapukisan ka. Tapno maikat ti stress mo. Sige man nga, Rod. Agpapintas ka kidi, friend. Naskan ang napintas ka iti inaldaw. Anya, idarumda ka dagiti naganak ti babaem? No saan mo asuportaran? Kasta ka di? Wen, isutin ako na dagiti naganak na iti nagapuwa ki Jay. Agpanunot ka na imbag, Jason. Kas itinakunak idekan ka. Saan ka aparitan asuportaram ida? Kan mabalin mo matagtalinad ijay no bilang? Okay lang ang kanya. Ha? Siya akong ti makaamu amang ipalawag ka dagiti anak ka. No bilang tagdamag na. Brenda, pangasim ko mamat. Tasanak nga iduron amapan kan ko na. Ipatpatag kayo a pamilyak. Kat uraan niya ti mapasamak. Da kayo lata ti pilyak, no bilang lang. Nupudno nga ipatpatag na kami. Aping arad aliniputan na. Nagbidutak. Sana ka maumang agkid daw iti pamakawan. Aging ga mapakawan nak. Kat ikarik. Saan to napulos ang maulit da ito'y? Ikarik ngagbalbaliw akon. Naamiris ko itan dagiti nagbidutak. Ay, kat nasayaat no nagbalbaliwan jay babairo nga asawam. Nasayaat no nakaamirisan. Wala nang. Napanaknakak ti panagbalbaliw ti asawak. Ipampamaysanan ti oras na iti trabaho na. Kastamatan kadagiti anak ni. Kat, tingay anak da iti dayjay a babae. Supsuportaran na latta, nanang. Ngam ti ubing laang ti obligasyon na. Saan akaraman di babae? Ay, rumbang laeng Ay, no saan ko maanagaramid iti kalukwan ti asawam. Awan ko ti sungsungbatan na ita. Awan ko ti kagudwa dagiti anak yaw iti sweldo na. Wan nga rod, nanang. Ngaman niya nga rod. Tinapatag kat nagtalinaed ka na kami. So day ta ti pagyamyamanak. Gapot ang uray anya tinapasamak. Kompleto kami latta asa nga pamilya. Bakit? Agyaman na ka. Taitilikod ang tinagbasulak. Pinakawan nak. Awan sa bali akinid daw ko iti na marswa. No ditipan nakabukal ti pamilya talakay. Kat pagyamanak, tanaka-amiris ka. Di kagdanag. Sana na maulit day jay. Jakon kahit makita nga agliday ka. Agyamanak unay, lakay. Ay na,
Nasaya at ano nagbalbaliwan di asawam. Iti kasta, di ka nagparparikot. Wan nga rod, friend. Hoy, uray ka laki motong gapo iti stress. Wan nga rod. Ang tinapatag, nagbalbaliwan. Uray ko naman nagbalbaliwan. Di ka unay agtaltalak, Brenda. Ngamin, mabalin nga ulitin nan tumanen. Ay na, sapay la kumata saanan ang maulit. Jakon amo ti aramidak no bilang. Aywan gayam lakay. Isurot ko dagiti ubing inton ka ni kadwang aldaw. Atendaran mi ti kasarje kasinsin ko ije lugar mi. Kasta ka di. Ay katwa na. Pasensya kayon. Sana ka makasurot ka na kayo. Among mata na jak mapanawan ti trabaho. Okay lang ang lakay. Manungal daw yu ijay? Talo siguro. Ano sampay lang ang tagmay-may saa. Sikapay lang ti makamu nga agluto iti kanam. Kan agpakan kadag iti tarakan tayo. Wen, sa nabale. Saan kayo mo't nagbayag ijay? Sakpay lang ti makaamo dito'y balay. Brenda, anak ka. Amaya kasta tilangam. Kasla ada na sakit, amarikrik na. Wan nga rod na ano. Kailangan mo na nagsakit ti tiyan ko. Ay, saos. Ang mga nadamot na kan mo, anay kontra. Ay, kat, uray di kan makisurot ka na kami, Ang mga nukumarkaro da ita. Ay, narigatan. Sige nga rod nanang. Uray sa anak ko nga umay. Nakayo na angan. Isurot ko lata, dagiti ubeng. Narigat mat no mapaay terik nada nga agpasyar. Ay siya kunti makaamo kadakwada. Sige nga rod nanang. Urayin yun ti pagluganan nyo. Tagawid akon. Nay, sikapat kayam day masabat ka, Brenda. Kunak manunapan ka ije kasaran. Wan ko mga rod tata. Ngam nagsubliak. Gaputakil lang at nagsakit ti tiyan ko. Dananang kandag iti ubing laang ang tinapan. Kaya't mo asawen, agawid kaan. Wanan at tata. Ay na, Apay ka di. ay, gusto. Agawid ka. Tapno makitam ti aramid ti asawam. Nasabat ko ida di ta kurbaan. Anyat kaya't yung asawan, tata. Basta agawid ka. At dadadjison ijay. Adda kadwana. Awan ni Jason. Mabanak iti sila. Brenda? Awanan kayo iti bain! Dito'y pa'y mismo abalay ko ti pagaramidan nyo iti saan anasayo. Katsikamat babae! Nagpuskol matan ti rupam asimurot iti asawak! Awanan ka iti bain, Jason. Puna mga awan asawa kan pamilyam. Ngam ulbod kamot gayam. Ano? Agpalawagak, Brenda. Awanan tinaskan nga ipalawak mo. Kunak no nagbalbaliw kan. Ngam saan matgayam. Ala! Pumanaw kayan! Alang amin dagiti kawas mo dito balay. Kat pumanaw kan. Bakit? Pangasim ko ma. Awan ti amok apapanak no bilang. Parikot mo anday tano sa dino ti papanam. Mapan kay ti ayan dagiti babaem. Awan bibiyang ka no sa dino ti papanam. Brenda, pangasim ko ma. Apay! Naasi ka kanya kabayatan nga aramid kay ti madi. Ala, pumanaw kan kat saan kan ngagsubsubi. Jak napakawan ti asawak iti may kadwa agundaway, Mr. Lonely. Pinapanaw ko ni Jason gapu iti unget, gura, ken sakit tinakam ko. Kalpasan ti sumagmamanong abulan, nadamag ko ang agawid ijay lugar da, ket ijayen amang mangget. Daytoy man ti pakasaritaak,
Tuy pagayam mo, Brenda. Agyaman pagayam Brenda iti da ito apakasaritaam. Nagsakit ti palakam kan ka ti asawam. Lupay kasta, awan dakes na, no ikamanan iti sabali pay agundaway, amang ipanagnak iti panagbalbaliw na. Ta asawam ket ngarod ni Jason. Bueno papagayam, hingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan na Brenda, adinan inlanad ti address na. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Donabel Aran. Sound effects, June Rebutazo. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.